System, yes. but after a hearing in the Senate, where he was summoned as one of the resource person about going through the grievance system, he was charged before the court martial Oppo. and was arrested. Oppo. Now, is that right? Oppo. Now, sir, you mentioned Section Three, Article Two, which says uh, protector of the people in the state. Yes. Briefly, what does that mean exactly? When Pro you say the army is a, yeah. or the military is a protector, protector of the people in the state, for instance. If no under that particular provision, there are four people who are connected with the military who can exercise the powers under that provision. First is the commander in chief. If, for instance, the Supreme Court, the police, the Congress is not doing its duty, he can invoke that particular provision by declaring a constitutional transition government. Really? the president? Okay. yes, of course. Okay. if the president does not do it, because he is a part of the cabal, is <laughs> sensible chief of staff of the armed forces of the philippines in representation of the military establishment can do it legally. legally. Legal. legally and constitutionally. Wow. if the chief of staff of the armed forces of the philippines won't do it because he's also part of the cabal, Any one of the service commanders, army, air force, uh, marines, navy. air force, navy, can do it to protect the interest and the people of the state. And the fourth is any group of military people because of the failure of their commanders the failure of the president the failure of the chief of staff can band themselves together and invoke that provision but very mm -hmm. dangerous also attorney Adaza, because you know if it's subject to interpretation then any group can say oh we consider no, this no, failed state we the, might as well just go the, very dangerous the, precisely when the constitution was submitted for ratification Opo. in rile in rile and me campaigned throughout the country questioning the, this particular provision. Why? Because this provision is the rationalization or the justification of Coditas yes. in Latin America yes. and in uh, In Africa, you know, the so term used there is that protector of the people; it's guardian of the people. Yeah. And it's very broad. It's very subject to interpretation, I think. And, yeah. Uh, so, but you're saying that this one, since you campaigned against it, this one is a very you you agree? It's a very dangerous dangerous. Uh, that's why it's provision. a dangerous provision, because this is the provision that invites a group of people in the military, in the president, to invoke it, and Do something like declaring a constitutional transition government. Yes. Believe me, as of this moment, I've written books already on this subject. <laughs> one of which was Beginning Hope and Change. Uh -huh. And uh, national artist, F. in a review said, President Noy, please read this book because he considers it a manual for leadership. Well, it's interesting you should point it out because tomorrow is the State of Nation address, President Aquino's second zona. And, uh, you know, a lot of people are waiting in bated anticipation about what he will say. Now, uh, Ms. Montaire, <laughs> what, what are your expectations tomorrow? <laughs> what do you think uh, the government, uh, the administration, I'm sorry, stand correct, <laughs> the administration will, will say tomorrow? Oh, of course. Um, Noy Noi Aquino and his uh, cohorts. I uh, have been really very busy the past weeks now trying to come up with uh, possible um, achievements that they can report that he can report on for the state of the nation but actually in the pre uh, sona uh, that we had during the summit of the S4S uh, we really saw that uh, there has been no accomplishment Wala well, ba talaga ho no? ma'am I mean what, what did your panel come up with I mean yes. I'm sure they they, what they studied What is the this. accomplishment except no wang-wang? that's another uh, you know and then he <laughs> sold his porsche and then but we understand he's, bu he's buying a BMW. <laughs> yung, oh, and I yung, don't know about that. that. <laughs> uh, but, no, but. <laughs> but, but, Ms. Montari, what about corruption? I mean, there have been uh, a lot of people brought uh, charged with corruption. They've removed some people. I mean, what about the, the crusade oh, against well, corruption? Oh, one of the reasons why people elected him is because they thought he was really going to go after corruption. But the information we have is that prior to the election, he had a talk with Gloria Arroyo, arranged by some members of the elite of our society. And it was arranged conveniently because he was the one leading the surveys that he would be the one to win, so that the whole machinery of the the cheating machine of Gloria Arroyo was transferred to him. That's what we um, learned. We were told, and that's why we filed that a uh, case in the Supreme Court, which was um, moot, uh, which they called moot an academic because uh, eventually he was already <laughs> proclaimed. So we believe that because of that arrangement, even now. all attempts at saying that uh, you know uh, they will run after um, Gloria Arroyo and everybody before uh, during her administration. It's not really something so that is a serious and substantial. Yes, it's a charade. More <laughs> moro more, para, para maliwala ang Sar mga tao. Sar Sar <laughs> tao yes, sarswela <laughs> Sar lang yun. So we po. do not uh, believe that something. As of now, tignan mo si Erap. Nung panahon ni Gloria, Four months, April, nakabilanggo na si ERAP. Ito, isang taon na. Wala pang isang charge filed by the government. Wala pa. You and have, then, uh, you know, as an observer, I can see that you, you have some uh, congressmen filing charges against former President Arroyo. But Royo. it's the people, the private sector. You have, sector. Uh, yes, Frank Chavez, former soldier, filing. And then, uh, yeah. why hasn't the government filed a single Nothing. case? Nothing. So, One in other words, case? from our uh, assessment, yung Truth Commission ni Davide was really sadya para hindi talaga maka-function. And then even destined the ombudsman... Destined to fail. Pa, plan yes, destined to fail, to fail So that it will oh. give time. Even yung sa ano, ombudsman, ang tagal-tagal nang walang ombudsman nag-ano yan, nag-resign. Bakit hanggang ngayon wala pang ina-appoint? So, in meron na ho, may, may, shortlist na raw. In fact, may, pero, uh, meron shortlist meron na lumalabas na pangalan na former, is, is chief, uh, former justice. But shortlist is different from actual appointment. shortlist is different from actual appointment na talagang magagawa na ng kanyang uh, tungkulin. No? So, aside from that, Aside from the corruption what else do we expect from uh, Noynoy Aquino uh, we are, our assessment is that there are several landmines yung something like kung granada sasabog sa kanyang muka. Alam mo, oh, tinip. Inapakan mo, Waiting to sa be stepped on. Kung hindi niya ito maayos, number one is, of course, he has to address that unconstitutionality. Last, year, uh, last yung election, Paul, yung, si in nyo. fact, may 2004 and 2007 na investigation ngayon ng election. Idamay na niya kung talagang <laughs> totoo siya, no? Yung 2010. Tingnan na kasi, the 2004-2007 shows our system is really bulok. Uh -huh. Kayang dayain. So, kung kayang dayain yung 4 at saka 7. Yung, yung question 10 pwede rin. Of course. Oh. Kaya, and that's what oh, our okay. uh, that's what our information is. Talagang dinaya rin yung, yung 2, ibang 7. major landmines po. Ano po yung, yung other landmines major landmines. Yung second, yung incompetence. No? Well, we have heard reports and he has to have this investigated that uh, His medical records are in the hands of several um, of some groups, and this was examined by nine psychiatrists, and they say that he has definitely Asperger's disorder. What is and Asperger's, what is Asperger's what is disorder? It's a form of autism. So in other words, uh, socially, in terms of uh, being able to uh, connect socially with others, and then in terms of leadership, medyo mabigat. Pero ma'am, nung nung kampanya last year, there was a lot of talk about that. That people were saying this and that. Meron ro Si then-candidate, no, you know, meron raw ganong kondisyon. Pero wala naman lumabas no na ebidensya and now you're saying that all yes, these things, do, do you have proof? Time. Is there proof? Uh, yeah, of, of, uh, uh, it will come out, I believe. So he has to have this investigated. no It's already in the hands of some groups from what we understand. It already came out even in some news articles and uh, in the internet, I think. Uh, there are some indications already who has those medical records. Yes, yung Asperger's di mm. disorder. So, in short, incompetent. So, sasabihin mo, one year na, nagtatanong ang babat naman kayo, one year lang. Uh, and then, ayaw na ninyong, ano yan, sabihin na meron pa siyang accomplishment. You know, ang, ang point of view dyan ng mga nagsasabing ganyan, eh dahil ang tinitingnan niya yung kapakanan ng uh, Pangulo. Pero kung iisipin mo, siya may isang taon na lahat ng kamangyarihan binigay sa kanya. Kung talagang handa siya, day one pa lang, dapat hit meron na siya. Hit oh, the Oh yes, he yes. should have. Hit the ground running. And then, yun na. Eh, para ka, paano yung sinasabi ng iba? Give uh -huh. him one year. Kung may tinanim siya, may ipinunla, kahit maghintay tayo may dalawang taon, uh -huh. pwede kasi uh -huh. maghihintay tayo. Uh -huh. Pero kung wala namang naipunla, uh -huh. kung ang tao ay baog, wala na yang ano yan kung ang kung ang itlog ay kung ang itlog uh, ay bugok uh, o kaya penoy uh, hindi na talaga yon magkakaroon ng ano yan uh, now um yung yung isang irarason nila they had to do house cleaning before you know in this last year to make up for the last nine years of allegedly mismanagement and misgovernance by the previous admin they had this one year and they were caught up with all these house cleaning uh, to, uh, jobs and that's why um there is a